Hai lam sugo SK Entertainment Channel hai rok ni bagai tuyu phaikia real life story koi hamchakmani kothoma bukhuk sumatini khukti faini ge sung khnala hanai gena tei o story na chaja khanga kai kaisa like ri tei share makladi tei obo hai rok hano rohna ne muchung jagi tong hanga kai kothoma rok description number jak tongo norok kano contact lai mano hindi thok khanalai gena Lama himte no one shukte jora laite laino thangkha no nashingte no barbo sipsai phairuk bukhaw moito manruk anu kare nung muboino kha foruk bukhaw rishi tebo nangruk bushu gobango khumnai thobar mahai kepala hemerok duku birman nang mahai angbo kiruo bunyi khana mahai tuisani tei rani thang mahai jorano mecangge kongkila pungtei shuri jao sal brum kaitorno nini mungtei jorabai mecangge nangli tongdi hamsak mung kebang nang anoredi na singjak tabuk phano nini lama je lama tei jengkene suya khaite himlaima moito mano ang kaham jora hamya jora fro nang anologirima haifano bogoi thangkana nang alama je lamao nang ano yak tole kuwi hamsak mano phunuk mani bogoi thangkana nang alama je lamao nang ano ani yak romoi samai dangai ang nono kuni dino phano yakare thangalak hamya jorobo kaham jorobo nono logiri nai hini samaro bogoi thangana na nang aw bokshinai nu bile bushini yakre tiba sabole himnani rangsak ni yakile tei no himnani hamsak sinai bile do kokre wan shugo ang haifan nang ani bagai isale wan shuga na hene abuni bagai no tabuk phano na singjak nini lama tabuk phano na singjak nini lama so dinini video asik no malai finai next video jitna no ani khane hamjak mate sibaya paro nor jitna ani video chajagai tongan kai like share comments khanya ni ta pokti tei tumung no nang SK Entertainment no katalangai tongan kai subscribe khanya ni ta pokti so next video malai finai mari kising song bye bye